Video tes mesin Redmi Note 7 RAM 4 internal 64 kondisi fisik. Untuk kamera, baterai dan LCD hanya untuk tes. Yang dijual hanya mesin sesuai dengan gambar. Untuk jaringan WiFi ada ini. WiFi ada, kartu SIM 4G ada. Oke. Untuk pengetesan kamera. Oke, kamera belakang tampil, kamera depan juga tampil. Mesin Xiaomi Redmi Note 7 RAM 4 yang dijual hanya mesin saja sesuai dengan gambar.